Michael ydw i a dwi'n byw gyda fy nghariad Gemma yn Llandudno. Dyn ni wedi bod gyda'n gilydd ers bron i bymthag mlynedd. Oddeutu 10 mlynedd yn ôl, fe wnaethon ni geisio dechrau teulu, ond nid oedd modd i ni gael plant ein hunan. Wedi hynny, fe wnaethon ni ddechrau ystyried y dewisiadau eraill. Bu ni drafod y dewisiadau oedd gennym ac ystyried beth fyddai orau i ni. Fe wnaethon ni ymchwilio popeth am fabwysiadu a maethu, ac ar ôl pwyso a mesur ein dewisiadau, gwnaed y penderfyniad mai maethu oedd y peth iawn i ni. Fe wnaethon ni ddewis maethu drwy dîm maethu awdurdod lleol Conwy. Mae cymuned yn beth mawr yng Nghonwy, felly roedd yn bwysig i ni ein bod yn parhau i gefnogi ein cymuned a helpu'r teuluoedd sy'n byw o'n cwmpas. Mae tîm maethu ein hawdurdod lleol wedi ein cefnogi bob cam o'r daith. Maent wedi ein hannog, ein cefnogi a'n hyfforddi. Oddeutu tair blynedd yn ôl, bu ni ddechrau gofalu am ddwy chwaer, Anna a Cerys, oedd yn bump a saith ar y pryd. Roedd eu mam yn wynebu cyfnod anodd iawn. Ni fu'r merched yn destun unrhyw drais, dim byd felly, ond nid oeddynt yn derbyn y gofal a'r sylw yr oeddynt ei angen. O'r cychwyn cyntaf, roedd yn hawdd gweld pa mor bwysig oedd cadw Anna a Cerys gyda'i gilydd. Roedd cysylltiad gwych rhyngddynt. Rydym hefyd yn eu cynorthwyo i dreulio amser gyda'i mam, ac rydym wedi sicrhau bod croeso iddi yn ein bywydau ni gyd. Mae Anna yn cael trafferth o bryd i'w gilydd a gall yr ysgol fod yn le anodd iddi setlo. Mae'n rhaid i ni gofio sut beth oedd ei bywyd cyn hyn, a faint o gynnydd a wnaed ganddi, a pharhau i'w hannog. Mae'n anhygoel faint o effaith mae ychydig o eiriau caredig yn ei gael. Y peth mwyaf yr ydym wedi rhoi i'r plant yw ymdeimlad o berthyn. Rydym wedi rhoi cariad a gofal cyson iddynt nad ydynt wedi gael o'r blaen. Gyda phob un, mae modd gweld ein bod yn eu helpu i gyflawni cynnydd, a gobeithio eu bod yn gweld y gallent cael dyfodol disglair.